Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, телекомпани Иры эфиры информацион рауагъд афӕлгӕст къуыри дӕргъы ӕрцӕугӕ ахсджиагдӕр цаутимӕ зонгӕ кӕнынц нӕ уацхӕссджытӕ ӕмӕ ӕз Биазырты Стелла. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы фӕмардуӕвӕг хъайтар Хуыгаты Радиславы цырт цытджын ӕгъдауӕй бакодтой горӕт Къуайсайы. Ӕмкуысткӕнынады фӕдыл меморандум фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет уӕрӕхдӕр кӕны йӕ авналӕнтӕ. Хуссар Ирыстон банысан кодта ахсджиаг бӕрӕгбон, традицимӕ гӕсгӕ уагъд ӕрцыд ӕфсӕддон парад. Спортивон хъӕзтытӕ, концертон программӕ ӕмӕ ирон къӕбиц республикӕйы бон адарддӕр кодтой хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕй. Абон Къуыдаргомы адӕм нысан кӕнынц ахсджиаг бӕрӕгбон – горӕт Къуайсайы бон. Цытджын мадзӕлтты хӕдрайста республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Уазджытыл сӕмбӕлдысты ирон традицитӕм гӕсгӕ ӕртӕ уӕливых ӕмӕ бӕгӕныйы кӕхцимӕ. Байгом ӕрцыд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы фӕмардуӕвӕг хъайтар Къуайсайы цӕрӕг Хуыгаты Радиславы цырт. Бӕлвырддӕрӕй нӕ исӕн къорды репортажы. Къуайсайӕн горӕты статус лӕвӕрд ӕрцыд 2 007 азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ ацы бӕрӕгбон къуайсайӕгтӕ нысан кӕнынц уӕрӕхӕй. Горӕты фӕзуаты уагъд ӕрцӕуынц масштабон мадзӕлттӕ. Бӕрӕгбон ӕрбаиу кӕны къуайсайӕгты, кӕцытӕ цӕрынц зӕххы къорийы алы рӕтты. 18 азы рацыд, Къуайсайӕн горӕты статус лӕвӕрд куы рцыд, уыцы бонӕй. Абон Къуыдаргомы цӕрджытӕ ӕрбамбырд сты сӕ иумийаг бӕрӕгбон нысан кӕнынмӕ. Бӕрӕгбоны хайад райстой хицауад ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ республикӕйы президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Ссыдысты, цӕмӕй нын нӕ хиндзинад барӕсугъд кӕнат, нӕ рӕстдзинад нын фенчын кӕнат. Мӕлан Эдуарды фырт, нӕ ныфс дӕ Къуыдаргомӕ, мӕ дӕ ныфс фидарӕй-фидардӕр кӕнай самудты стыр Хуыцау уазӕг у алы хатт дӕр. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд, бӕрзонддӕттӕн ами арфӕгӕнӕг унӕт хистӕрӕй кӕстӕрмӕ, мӕ мах дӕр алы хатт дӕр фидарӕй, нӕнизӕй, нӕмастӕй куд цийафӕм, ахӕм хорздзинад бауадзӕд. Сау табу дӕхи. Бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ гом ӕрцыдысты Республикӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы гимнтӕ айзӕлдӕй ӕмӕ дыууӕ бӕстӕйы тырысаты уӕлӕмӕ сисынӕй. Уый фӕстӕ гом ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы сӕрмагонд хӕстон операцийы фӕмардуӕвӕг хъӕбатыр хӕстон Хуыгаты Радислав Вадимы фырты цырт. Бронзӕйӕ конд монумент арӕзт ӕрцыд мыггаджы минӕвӕртты хъӕппӕрисӕй. Цырт саразыны хӕрдзтӕ йӕхимӕ райста Къуыдаргомӕй рацӕугӕ Хуыгаты Владислав. Радиславыл цыд 33 азы, уый фӕмард куыд ӕцӕг ирон хъайтар, афтӕ 2012 азы 2 ӕвдӕм марты. Йе мхӕстонтимӕ зын уавӕры бахаугӕйӕ уый знаджы ӕргом раздӕхта йӕхимӕ ӕмӕ афтӕмӕй фервӕзын кодта йе мбӕлтты. Йӕ хӕстон хӕс ӕххӕст кӕнынмӕ ӕрвылхатт дӕр цыд ирон тырысаимӕ, фӕстаг хатт дӕр уыд афтӕ. Абон йӕ цырты раз сӕ сӕртӕ ӕркъул кодтой сӕдӕгай адӕймаджы президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Хуыгаты Радислав бавдыст ӕрцыд йӕ амӕлӕты фӕстӕ хъайтардзинады орденӕй схорзӕхджын кӕнынмӕ. Ахӕм ныфсхаст ӕмӕ хъӕбатыр фыдыбӕсты хъахъхъӕнджытӕн сӕ ном рох макуы хъуамӕ уа, сӕ хъӕбатырдзинад хъуамӕ хаст цӕуа историмӕ, загъта йӕ раныхасы президент Гаглойты Алан. Абон бӕрӕгбон дӕр, хъӕлдзӕгдзинад дӕр, рӕсугъддзинад дӕр аразӕм мӕнӕ Радикы мӕ Радикы хуызӕн лӕппуты фӕрсы. Кӕд уын знагӕн йӕ разы лӕудысты фыццаг ӕхсӕв куы рбакодтой, уӕд. Стыр бузныг мыггагӕй кӕй хъуыды ӕрцыдис, чи бафыдӕбон кодта, мӕнӕ хӕмсы кӕстӕртӕ исы сабитӕ иннӕ фарсмӕ. Уыдон цалынмӕ сысырд лӕууа, уӕдмӕ Родикы дӕр ӕмӕ Ирыстоны хъайтарты дӕр хъуыды кӕнджысты. Фидар мӕнӕн изут, нӕ къӕзӕхтау, нӕ хӕхтау, нӕ фӕсудгӕ куыд уоты Хуыцауы нохӕм арфӕ кӕнӕд. Абон се мзӕххоны ӕмӕ хӕстон ӕмгары цырт бакӕныны цытджын церемонимӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы ӕрцыдысты батальон «Шторм» Къвайсайы хъӕбатыр хӕстонтӕ. Ам райгуырдыстӕм, ам схъомыл стӕм, скъола ам фестӕм. Родик не фсымӕр уыдис, ну Родикитӕ бирӕ кӕстӕр дӕн. Сӕ къухы хъомыл кодтон мӕ саг лӕг уыди, мӕнӕ достойный ирон лӕг шы хуызӕн хъума, именно къуайсаг лӕг хуызӕн хъума, ахӕм лӕг уыди. Мӕ лӕджы марди амарди. Иу къласмӕ цыдыстӕм, иумӕ схъомыл стӕм. Скъолайы фӕстӕ алчидӕр йӕхи фӕндагыл ацыди, чи армимӕ, чи куыстмӕ, чи кӕдӕм. Фӕлӕ иу рон никуы уыдыстӕм. Нын ӕрцыди ахӕм фадатмӕ, цӕмӕй иу ранмӕ бахауӕм. Фӕлӕ уыди нӕ иу достойный адӕймаг. Мамоз афтӕ зӕгъдзынӕн, родикӕтте иууылдӕр сты достойнитӕ, удгӕстӕ. Мамоджы чи фӕхъуыдис, Зассеты Ахмӕт, ӕви дӕр не фсымӕр. Хуыгаты Радиславмӕ уыд бирӕ рӕсугъд фӕндтӕ, фӕлӕ йын сӕ сыххӕст кӕнын нӕ бантыст, йӕ царды фӕндаг уӕд цыбыр, радзырдта нын йӕ фыд Хуыгаты Вадим. Уый абон сӕрыстыр у йӕ фыртӕй, кӕцы тох кодта сӕрибардзинадыл. Фидарӕй фӕндыди йӕхуыдтӕг цоролтӕ, йӕхуыдтӕг ӕрхойа. Бирӕ хаттимӕ журин дӕр нӕ уагътой, там ды мола, ды ирон лӕг, ӕз мӕхуыдтӕг ус дӕр цорол дӕн. Фӕндтӕ бирӕ уыдис. Стыр бузныг зӕгъӕм, мӕнӕ ам чидӕриддӕр бафӕдӕбон кодта, чидӕриддӕр Хуыгаты Владик Васяйы фырты номӕй, чидӕриддӕр йӕ гыццыл чызджы номӕй, чидӕриддӕр бафӕдӕбон кодта. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ Хӕзгоммӕ куыннӕ уай, пъатгъуыдӕм ссыдысты мӕ фыртӕн. Цырты эскизы автор у ӕвзонг чызг Хуыгаты Анна. Уый йӕ зӕрдӕмӕ ввахс райста Радиславы хъӕбатырдзинад ӕмӕ йӕ фыдимӕ бацархайдтой, цӕмӕй абон уымӕн йӕ цырт ӕвӕрд ӕрцӕуа йӕ райгуырӕн комы. Весной прошлого года нам задали в школе сочинение написать на тему «Герой нашего времени». Так совпало, что папа пришел этим днем домой обессиленным. Я спросила у него, что случилось. Он сказал то, что на Украине погиб наш земляк, наш однофамилец Хугаев Радик. Я думала, думала и решила написать про него сочинение. Так уж получилось, то, что у меня не получилось дописать это сочинение, и я подумала, почему его поступок, его героический поступок не должен остаться не написанным нигде, не написанным в истории, не написанным в бумаге. Тогда мы с папой придумали создать ему памятник. Цытджын ӕмбырды райдианы ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ссардтой ирон хӕстонтӕй сӕрмагонд хӕстон операцийы чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ иуы ӕмырӕй алӕугӕ. Къуайсӕгтӕ сӕ уарзондӕр бӕрӕгбоны цытӕн зӕрдӕбын арфӕтӕ ракодта президент Гаглойты Алан. Мӕ уӕ иу хатт дӕр уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Отдельно хочу поблагодарить наших дорогих гостей, которые приехали разделить с нами этот праздник. Ацы нысаниуӕгджын бон сценӕйы хъуыстысты арфӕтӕ горӕты размӕцыды ӕмӕ сабыр сомбоны фӕдыл. Бӕрӕгбоны кульминацион хай ссис стыр концерт. Паддзахадон ансамбль «Симд», горӕт Квайсы адӕмон ансамбль ӕмӕ республикӕйы эстрадон зарӕггӕнджытӕ ӕвдыстой сӕ аивад. Горӕты лыфтӕ азы сыххӕсты цытӕн зарӕггӕнӕг Икъаты Милена Къуыдаргомы цӕрджытӕн бакодта музыкалон лӕвар сӕрмагонд зарӕг Къуайсайыл. Къуайсайы уӕнгты абон ис бӕрӕгбонон атмосферӕ. Адӕм цин кӕнынц кӕрӕдзийыл ӕмӕ дзурынц арфӕйы ныхӕстӕ сӕ иумиаг цӕрӕн бынаты рухс сомбоны тыххӕй. Алцӕмӕй дӕр райгонд стӕм. Адӕм хъӕлдзӕг сты, дзӕбӕх уат. Мӕ фылдӕр суй ахӕм бӕрӕгбӕттӕ хаймоны фӕсӕвродтӕ. Абон у стыр бӕрӕгбон Къуайсайы. Мӕ дзы бирӕ уазджытӕ мӕ се гас цӕрӕнбон дӕр бирӕ цидӕриддӕр ӕрцыди бынӕттон адӕмӕн дӕр ӕмӕ уазджытӕн дӕр. Мӕ алы хатт дӕр дзӕбӕхӕн саразӕм ацы бӕрӕгбон ӕхсӕв зӕгъӕд. Мӕ горӕты цӕрджытӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй алы аз дӕр хуыздӕрӕй-хуыздӕр цы кӕной ӕмӕ мах дӕр фӕстӕмӕ срыздӕхӕм ардӕм цӕрынмӕ. Абон къуайсӕгтӕ активонӕй архайынц сӕ ком ӕндидзын кӕныныл ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Хъусдард сӕм здӕхтис хицауады рдыгӕй дӕр ӕмӕ сӕ уырны, сӕ горӕты бон дӕргъвӕтин азты кӕй нысан кӕндзысты сыгъдӕг арвы бын сабыр Ирыстоны. Хуссар Ирыстоны фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон организаци Профцӕдисты физкультурон-спортивон ӕхсӕнад Россия бафыстой ӕмкуысткӕнынады меморандум. Официалон гӕххӕттытыл сӕ къухтӕ ӕрфыстой фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты сӕрдар Гасситы Сослан ӕмӕ Луганскы регионалон хайады физкультурон-спортивон ӕхсӕнады сӕрдар Дмитрий Верещага. Сегодня было подписано, на мой взгляд, историческое соглашение, меморандум с Республикой Южная Осетия и спорт-обществом «Россия», которое приведет к взаимодействию и развитию спорта как в Южной Осетии, так и в целом в Российской Федерации и в Луганской Народной Республике. Данное соглашение дает возможность спортсменам Южной Осетии выступать как на региональных, так и на общероссийских и международных соревнованиях. И это соглашение ни в коем случае не должно и не будет являться формальным. Это соглашение приведет к реальным действиям, к реальным выступлениям в ближайшее уже время. У нас есть и намечены планы приглашения спортсменов из Республики Южная Осетия как на региональные, так и на международные соревнования. А также в следующем году планируется приглашение на международные соревнования. С Луганской республикой у нас сложились дружественные отношения, братские отношения. Нас на самом деле многое объединяет. И мне вдвойне приятно подписывать это соглашение с Дмитрием Александровичем, тем более соглашение мы подписали в области спорта и физической культуры. Это напрямую относится к нашей молодежи, к подрастающему поколению, соответственно, на будущее нашей республики. И искренне надеемся на дальнейшее сотрудничество и развитие нашей республики. Ивгъуыд къуыри Хуссар Ирыстон банысан кодта Республикӕйы бон. 2-ӕм сентябры 1990 азы адӕмон депутатты 12-ӕм ӕрсидты 14-ӕм сесси рахаста историон уынаффӕ, расидт Хуссар Ирыстоны Советтон Демократон Республикӕ Советтон Цӕдисы сконды. Уыцы бонӕй райдыдта нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинады истори, кӕцыйы сӕрыл тох кодтой Ирыстоны хъайтартӕ. Уыдонӕй бирӕтӕ сӕ уд рауӕлдай кодтой, цӕмӕй абон мах цӕрӕм сӕрибар зӕххыл. Ацы бон ахсджиаг бынат ис Хуссар Ирыстоны адӕмӕн. Уагъд ӕрцыдысты бирӕнымӕц мадзӕлттӕ, уыдон традицимӕ гӕсгӕ райдыдта ӕфсӕддон парадӕй. Цӕрджытӕн раарфӕ кодта нӕ бӕстӕйы уӕлдӕр командӕгӕнӕг Гаглойты Алан. Уӕрӕсейы минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов бакаст Уӕрӕсейы президент Владимир Путины арфӕйы фыстӕг. Ирыстоны адӕмӕн ма бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодтой Абхазы ӕмӕ Сириаг Арабаг республикӕты минӕвӕрттӕ. На главную площадь города-героя Цхинвал вносятся государственный флаг Республики Южная Осетия и боевое знамя Вооруженных сил. Цхинвалы театралон фӕзуаты уагъд ӕрцыд ӕфсӕддон парад республикӕйы расидыныл 34 азы сӕххӕсты цытӕн. Парады райдианы цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн арфӕ ракодта президент Гаглойты Алан. Сегодняшний день для Южной Осетии отмечен значимой и торжественной исторической датой. Исполняется 34 года со дня провозглашения республики. 20 сентября 1990 года был сделан исторический шаг, заложивший основу государственности Южной Осетии. Принятыми тогда постановлениями сессии народных депутатов Южной Осетии было провозглашено создание Юго-Осетинской республики и принята Декларация суверенитета Южной Осетии. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, хӕдбар паддзахад нӕ адӕм сарӕзтой, куыд Гуырдзыстоны ӕрдыгӕй ӕппынӕдзухӕй ӕндӕвдады уавӕрты сӕхи бахъахъхъӕныны иунӕг фӕрӕз, афтӕ. Лишь благодаря созданию собственной государственности и современно принятым мерам по организации и развертыванию соответствующих структур самообороны Южной Осетии удавалось держать натиск вражеских сил, пока в конечном итоге не пришла на помощь Россия, вынудившая грузинские власти к подписанию в июне 1992 года соглашения о прекращении огня и мерах по урегулированию конфликта. Однако едва лишь Южная Осетия залечила раны войны и частично восстановила разрушенное, как устроивший переворот в Тбилиси новоявленный грузинский вождь Саакашвили повел свои войска на нашу страну. Каждый новый режим Грузии посылал свои войска для завоевания нашей страны, умножая число жертв своих националистических амбиций и оставляя все новые и новые разрушения. Иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой сӕрибардзинады ӕмӕ республикӕйы хӕдбардзинады сӕрыл тохгӕнгӕ чи фӕмард, уыдоны рухс нӕмттӕ. В этот торжественный исторический день мы все отдаем святой долг памяти тем, кто должен был по праву разделить с нами сегодняшнее торжество, но кого уже рядом с нами нет. Вечная память героическим воинам Осетии, отдавшим жизнь, защищая свою родину. Вечная память российским солдатам и офицерам, погибшим ради спасения своих граждан в Южной Осетии. Вечная память мирным жителям Южной Осетии, всем тем, чьи жизни оборвали вражеские бомбы и снаряды. Вечная память всем, кто внес вклад в создание Республики Южная Осетия, кто отстаивал интересы нашего народа, кто трудился на благо республики, но не дожил до сегодняшнего дня. Почтим минутой молчания их светлые имена. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов арфӕ ракодта Хуссар Ирыстоны адӕмӕн ахӕм ахсджиаг бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ бакаст Уӕрӕсейы Федерацийы Президент Владимир Путины арфӕйы фыстӕг. Уважаемый Алан Эдуардович, примите сердечные поздравления по случаю национального праздника Дня Республики. Российско-грузинские отношения носят дружественный союзнический характер. Наши страны плодотворно сотрудничают на различных направлениях, взаимодействуют в обеспечении безопасности и стабильности в Закавказье. Хотел бы подтвердить, что Россия будет и впредь оказывать всемерное содействие властям и народу Южной Осетии в решении задач государственного строительства и социально-экономического развития. Желаю вам, уважаемый Алан Эдуардович, крепкого здоровья и успехов, а всем вашим гражданам мира и благополучия. С праздником, друзья! С уважением, президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Арфӕйы ныхӕстӕ загътой Абхаз ӕмӕ Сириаг Арабаг Республикӕты уазджытӕ дӕр. Официалон хайы фӕстӕ райдыдта цытджын рӕнхъӕстады рацыд. Ӕфсӕддон парады хайад райстой мидхъуыддӕгтӕ ӕмӕ уӕлвӕткон уавӕрты министрӕдты паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕйы цыппӕрӕм уӕрӕсейаг ӕфсӕддон базӕйы парадон дӕлхӕйттӕ. Старший лейтенант Людвиг Троев. Торжественным маршем проходит знаменная группа и парадный расчет. Театралон фӕзуаты рӕнхъӕстадӕй рацыдысты Хъахъхъӕнынад ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрадты ӕфсӕддонтӕ, сылгоймӕгты парадон хӕйттӕ дӕр, афтӕ ма кадетты скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Парады иууыл цымыдисондӕр хай вӕййы хӕстон ӕмӕ сӕрмагонд. Командир боевой машины гвардии лейтенант. Ӕфсӕддон парад адарддӕргонд ӕрцыд адӕмы демонстрацийӕ. Парады ма хайад райстой Хуссар Ирыстон, Абхаз, Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты хӕстон архайдтыты хайадисджытӕ дӕр. Цхинвалы дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ рахастой Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон тырыса. Бӕрӕгбонон демонстрацийы хайад райстой республикӕйы министрӕдтӕ ӕмӕ ведомствӕты коллективтӕ, афтӕ ма хӕстон архайдтыты ӕмӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕ. Мадзал адарддӕргонд ӕрцыд бӕрӕгбонон концертӕй. Ацӕугӕ къуыри республикӕйы боны хӕдразмӕ нӕ бӕстӕ банысан кодта паддзахадон тырысайы бон. Ирон тырыса кӕцымӕ нӕ адӕмӕн ис уӕлдай кадджын ахаст, хӕрдмӕ систой цытджын ӕгъдауӕй. Уый фӕстӕ ӕрбацӕуджыты раз раныхас кодта нӕ бӕстӕйы президент Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ирон тырыса Хуссар Ирыстонӕн ӕрмӕст паддзахадон символ нӕу, фӕлӕ у нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинады сӕрыл тохыл дзурӕг. Паддзахадон тырысайы боны фӕдыл цытджын церемони уагъд ӕрцыд театралон фӕзуаты. Хъахъхъӕнынады министрады кады хъарагъул рахаста паддзахадон тырыса ӕмӕ ӕфсӕддон оркестры паддзахадон гимны зӕлтӕм цытджын ӕгъдауӕй систой хӕрдмӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта президент Гаглойты Алан. Паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, урс, сырх, бурхуыз алайнаг тырыса размӕ кодтой Хуссар Ирыстоны адӕмы бартӕ бахъахъхъӕныны фӕдыл змӕлды хайадисджытӕ. Ӕрбангом кодта адӕмы ӕмӕ сӕ йӕ фӕдыл акодта Аланийы нымад иугӕнӕг ӕмӕ кадджын символ суӕвгӕйӕ. Бело-красно-желтый аланский триколор был воссоздан участниками движения в защиту прав народа Южной Осетии. Флаг сплотил нацию и повел за собой, в короткое время став признанным объединительным и представительным символом Алании. Три цвета национального флага символизируют воплощенные справедливость и духовную чистоту, ратное мужество и готовность защищать Родину, энергию труда и созидания во благо нашей прекрасной страны. Это та основа, на которой зиждется наше прошлое, настоящее и будущее. Цвета флага – белый, красный и желтый – восходящие глубоким корням национальной традиции и исполненные высокого смысла, Продолжая хранить и передавать культурный код народа из поколения в поколение, обрели новую жизнь в современном флаге Алании, который воплощает суверенитет и государственность нашей страны. Гаглойты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ тырысайы хуызтӕ урс, сырх, бур рацыдысты адӕмон традициты арф уидӕгтӕй, дарддӕр дӕр хъахъхъӕнынц ӕмӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ дӕттынц ирон адӕмы культурон бынтӕ. Ныр та сног сты Аланийы нырыккон тырыса, кӕцы у нӕ бӕстӕйы суверенитет ӕмӕ паддзахадиуӕгад ӕвдисӕг. Уверен, что государственный флаг всегда будет священным символом для всех поколений наших граждан, вызывая чувство гордости за свою страну, призывая к единству и чистоте помыслов, вдохновляя на ратные подвиги, на трудовые достижения, на штурм новых высот в спорте, в области культуры и искусства, в науке и экономике. Дорогие друзья, пусть над Аланией вечно развевается наш прекрасный флаг. Пусть он ведет наш народ к новым победам и достижениям. С праздником государственного флага, уважаемые сограждане! Уӕ цӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд, уӕлахиз уӕд Ирыстон! Уый фӕстӕ хуссарирыстойнаг эстрадон артисттӕ сыххӕст кодтой бӕстӕйы ӕнӕофициалон гимн, ныффыста йӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Харебаты Вадим. Мадзал цы арӕхстдзинадӕй рарӕсугъд кодтой эстрадон зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ национ коллективтӕ. Кӕронбӕттӕны скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ рахастой республикӕйы тырысайы дӕргъуӕт 40 метры. Сӕ фӕстӕ бӕхтыл ирон уӕлӕдарӕсы рацыдысты барджытӕ. Хуссар Ирыстоны ивгъуыд къуыри уагъд ӕрцыд дыккӕгӕм ӕхсӕнадӕмон медицинон конференци. Хатт дзы райста Уӕрӕсейы Федерацийы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Михаил Мурашко. Уазджыты хсӕн уыд Абхазы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Эдуард Бутба дӕр. Уый размӕ министртӕ бабӕрӕг кодтой республикон бирӕпрофилон медицинон центры уавӕртӕ, аныхас кодтой дохтыртимӕ, медицинон хотимӕ ӕмӕ пациенттимӕ. Проект реализаци цӕуы Хуссар Ирыстоны президенты ӕххуысӕй ӕмӕ йӕ сӕйраг нысан у интеграцион процессты райрӕзт, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады сферӕйы профессионалтӕ баиу кӕнын, фӕлтӕрддзинад райсын ӕмӕ нӕ республикӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады сферӕ схизын кӕнын ног къӕпхӕнтӕм. Хуссар Ирыстоны уагъд цӕуы дыккӕгӕм ӕхсӕнадӕмон медицинон конференци. Дзырд цӕудзӕн ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады практикон фарстаты фӕдыл. Конференци райдыдта 2007 азы августы хӕсты фӕстӕ Хуссар Ирыстоны размӕцыды фӕдыл фильм ӕвдисынӕй. Мадзалы хайадисджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта президент Гаглойты Алан. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта мадзалы нысаниуӕг ӕмӕ конференцийы хайадисджытӕн загъта ӕнтыстджын архайды фӕндиӕгтӕ. Сегодняшнее событие – это уникальная возможность для обсуждения актуальных вопросов здравоохранения, обмена опытом и знаниями, а также углубления сотрудничества в области медицины. Впервые наша республика принимает столь масштабную международную конференцию. И для нас большая честь приветствовать здесь делегации во главе с министром здравоохранения Российской Федерации Михаилом Альбертовичем Мурашко. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, мадзал ауадзын ахсджиаг къахдзӕф у хӕларадон бӕстӕты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы специалистты ӕмгуысткӕнынад фидардӕр кӕныны, нырыккон медицинӕйы актуалон хӕстӕ скъуыддзаг кӕныны фӕдыл ӕмархайд рауӕрӕхдӕр кӕныны, афтӕ ма Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынадӕн ног фадӕттӕ саразыны хъуыддаджы. Проведение данной международной конференции – важный шаг на пути к укреплению сотрудничества специалистов в сфере здравоохранения наших стран. Расширению взаимодействия в решении актуальных задач современной медицины, а также созданию новых возможностей для системы здравоохранения Южной Осетии. Особое значение имеет участие ведущих российских специалистов в области онкологии, кардиологии, радиологии, педиатрии, неврологии и реабилитации. Уверен, их знания и опыт придадут значимый импульс развитию профильных отраслей медицины в республике. Мы высоко ценим возможность обмена передовыми идеями и инновационными подходами в области здравоохранения и социальной реабилитации. Желаю всем участникам конференции плодотворной работы, интересных и полезных дискуссий, а также новых достижений в профессиональной деятельности. Пусть это мероприятие станет прочным основанием для наращивания дальнейшего сотрудничества и укрепления связей между нашими странами в области здравоохранения. Спасибо за ваше участие и ваш вклад в развитие медицины Республики Южная Осетия. Большое. Ӕнӕниззинад хъахъхъӕнынады къабазы райрӕзт ахсджиаг хӕс у куыд Хуссар Ирыстонӕн, афтӕ Уӕрӕсейы Федерацийӕн дӕр, банысан кодта Уӕрӕсейы Федерацийы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Михаил Мурашко конференцийы раныхас кӕнгӕйӕ. Зная историю и силу народа Осетии, это, конечно, тот народ, который преодолевает множество трудностей, тот, который идет к заветной цели. И мы видим сегодня, город преображается, и медицинские организации, конечно же, становятся более оснащенными и более современными. Но при этом, почему и возникла такая необходимость, для системы здравоохранения существуют современные вызовы, которые требуют в том числе отлаживания технологий, отлаживания системы оказания медицинской помощи, в том числе комплекса профилактических мероприятий и направлений, касаемых своевременной диагностики. Мы прошли с вами сложный путь пандемии. Сегодня проходим путь, в том числе оказания помощи раненым и пораженным. И для Цхинвала, и для Южной Осетии те кадры, которые вы показывали сейчас 2008 года, они, конечно же, оставили неизгладимый след и впечатление после всего того, что пережил народ. И, конечно же, развитие здравоохранения, укрепление народонаселения – это то, что является, наверное, государственной задачей для Южной Осетии, но и для России в том числе тоже. Тесные дружеские взаимоотношения, и мне кажется, что сделать формат стратегического развития, четко определяющий наши дальнейшие пути и как развиваться, это ключевая задача, которую я хотел бы, в общем-то, реализовать вместе со своим коллегой Томасом Джамаловичем в ближайшей перспективе именно как стратегии развития. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Джыккайты Томас йӕ раныхасы банысан кодта Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы райрӕзты Уӕрӕсейы Федерацийы стыр нысаниуӕг. Развитие и укрепление системы отечественного здравоохранения является одним из основных направлений нашей государственной политики. Данная конференция является значимым научно-образовательным событием для всего нашего медицинского сообщества, затрагивает многие актуальные вопросы здравоохранения. Тяжелый груз прошлых событий еще не спал с плеч наших граждан. Не секрет, что наша отрасль довольно длительное время переживала системный кризис. В последнее время ситуация меняется. Но есть множество вопросов в действующей системе и у граждан нашей Родины, и у самих медицинских работников. Дыккӕгӕм ӕхсӕнадӕмон медицинон конференцийӕн ис стыр нысаниуӕг, уымӕн ӕмӕ медицинон кусджытӕн фадат ис сӕ коллегӕтӕй фӕлтӕрддзинад райсынӕн, банысан кодта хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Джиоты Алан. События, подобные сегодняшнему, имеют большое значение как с точки зрения обмена опытом, передовыми практиками, так и с точки зрения выстраивания горизонтальных связей. Российская система здравоохранения показала свою устойчивость в ковидный период и показывает его сегодня. Перечень видов, объемов бесплатного оказания медицинской помощи, включая оказание специализированной высокотехнологичной медицинской помощи, превосходит соответствующие показатели подавляющего большинства стран со страховой медициной. Абхазы Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр дӕр банысан кодта мадзалы егъау нысаниуӕг ӕмӕ Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабӕзты райрӕзты Уӕрӕсейы стыр ӕххуыс. От всей души поздравляю вас с открытием конференции. Это важное событие для медицины Южной Осетии, которое позволит обсудить актуальные проблемы и перспективы развития отрасли. Мероприятие послужит развитию и укреплению международных связей, обеспечит выход на новый уровень сотрудничества всех стран, участников конференции в области медицины. Хочу в очередной раз отметить плодотворное сотрудничество между Республикой Абхазия, Российской Федерацией и Республикой Южная Осетия в сфере здравоохранения. Конференцийы раныхас кодтой онкологи, кардиологи, радиологи, педиатрийы, неврологи ӕмӕ реаниматологийы къабӕзты Уӕрӕсейы Федерацийы ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнады национ медицинон басгарынӕдты центры къухдариуӕггӕнджытӕ ӕмӕ раззагон специалисттӕ. Кодта дыккӕгӕм ӕхсӕнадӕмон медицинон конференцийы хайадисджыты. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг сын загъта бузныджы ныхӕстӕ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазӕн ахӕм нысаниуӕгджын мадзалы хайад кӕй райстой, уый тыххӕй. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, алы паддзахады дӕр цӕрджыты ӕнӕниздзинады фарстытӕм здӕхт цӕуы фыццаградон хъусдард. Хуссар Ирыстоны байдыдтой ӕртаг агурыны куыстытӕ. Ивгъуыд къуыри куыстытӕ бабӕрӕг кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй адон сты фыццаг къахдзӕфтӕ нӕ бӕстӕйы экономикӕйӕн ног фӕдыздӕхӕн сӕндидзын кӕнынӕн. Проект реализаци цӕуы апрелы Хуссар Ирыстоны хицауад ӕмӕ уӕрӕсейаг инвестортӕ цы инвестицион бадзырд бафыстой, уый фӕлгӕтты. Кокойты Анжела лӕмбынӕгдӕр. Хуссар Ирыстоны Цхинвалы районы Громы хъӕуы бындур ӕвӕрд ӕрцыд геологон развӕдсгарӕн куыстытӕн сейсмикон басгарынӕдтӕ, бургӕнӕн ӕмӕ ӕртаджы бынат рабӕрӕг кӕныны фӕдыл геофизикон куыстытӕ бакӕнынӕн. После проведения геологической геофизических работ будет уже принято решение по перестрелу и перфорации и выбор методов добычи. Прошу вас разрешить начало работы. Вперед! Куыстыты райдианӕн официалонӕй бар раттыны фӕстӕ президентӕн равдыстой бургӕнӕн ифтонгады куысты процесс. Возможно, получим что-то сразу на выходе при разбурке, так как пласты свежие, не разработанные, возможно сразу проявление. Если же чуть-чуть, может, что-то будет, геофизика, реперфорация, ну и дальнейшее уже принятие решения. То, что по технологии ставится три моста. Это прямо где зона перфорации идет, где пласт стоит. Там ставится мост, потом промежуточный мост называется посередине и сверху на самом верху. Вот эти мосты у нас наша цель. Вот это все пройти. Да, пройти до зоны перфорации. Куыстытӕ ӕххӕст кӕны ӕртаджы куыстгӕнӕн компани «Ирнефтегаз». Гом акционерон ӕхсӕнад «Ирнефтегаз»-ы директорты советы сӕрдар Джуссойты Альберт банысан кодта, зӕгъгӕ, куыстытӕ бакӕнынӕн ис ӕппӕт дӕр. Ӕххӕст сӕ кӕнынц ныгуылӕн сыбыраг специалисттӕ, ис сӕм стыр фӕлтӕрддзинад. Главное управление на Западной Сибири и в Саратове еще все. Все специалисты, вот главный инженер прибыл, главные геологи прибыли, главные технологи, маркшейдеры, все специалисты здесь все. По всем канонам науки все делается, все четко. Самое основное мы сюда завезли сразу с собой и оборудовали, чтобы оно не под осадками было и все остальное. Да, если что, тогда мы привезем в любое время. Ӕртагкуыстгӕнӕн компани «Ирнефтегаз»-ы генералон директор Цоциты Феликс бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахады сӕргълӕууӕгӕн йе ххуысы тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, куыстытӕн ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ кӕй уыдзӕн ӕмӕ ацы хъуыддаг республикӕйы экономикӕйы размӕцыдӕн ахъаз кӕй фӕуыдзӕн, уымӕй. Ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕ республикӕмӕ ӕрластой Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад ӕмӕ компанийы къорд «Стройпрогресс»-ы хсӕн ацы аз уалдзӕджы бафыст цы бадзырд ӕрцыд, уый фӕлгӕтты. Бынат басгарыны фӕдыл чи кусы, уыцы специалисттӕн президент Гаглойты Алан бахӕс кодта, цӕмӕй сӕрмагонд хъусдард здахой экологийы ӕдасдзинады фарстытӕм. Еще раз попрошу обратить особое внимание на экологию. На экологию, чтобы не навредить. Это общее дело, полезное дело для республики, для группы компаний, поэтому мы должны подойти и проявить самое ответственное. Журналистты фарстытӕн дзуаппытӕ дӕтгӕ президент Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы проектыл куыст дзурӕг у Хуссар Ирыстоныл ӕмӕ экономикӕйы реалон сектор раразмӕ кӕныны фӕдыл республикӕйы къухдариуӕгад цы къахдзӕфтӕ аразы, уыдоныл инвестортӕ ӕууӕндын кӕй райдыдтой. Инвестортӕ дӕр республикӕйы хицауады къахдзӕфтӕм кӕсынц ӕмӕ ӕууӕндын райдыдтой. Абон мӕнӕ фыццаг къахдзӕф аразӕм, мӕнӕ Джусойты Альберт Александры фыртимӕ. Фӕнды мӕ стыр бузныг ын зӕгъон, хъуыддаг кӕй Сӕвдженимӕ къухсӕфтӕ кӕй арӕзтой, уый мӕ уырныдта, фӕлӕ ахӕм чыбыр рӕстӕгмӕ хъуыддаг райдауай, уый никӕй уырныдта, куыд у афтӕ хъуамӕ зӕгъа. Басгарынӕдты фыццаг хатдзӕгтӕ фӕбӕрӕг уыдзысты дыууӕ мӕймӕ. Не будем забегать вперед. Но все, что необходимо, было сделано, вплоть до условий для каждого рабочего. Мӕнӕ тынг фӕндид, цӕмӕй сӕ фыдӕбон ссыд, ӕв сӕ фыдӕбонӕй нӕ зӕрдӕ барухс. Ис республикӕйы горӕтты фӕсивӕдон дӕр. Уӕдмӕ дӕр ныхас уыдис, фенджыстӕм ӕмӕ цӕттӕ сты оборудование дӕр, специалисттӕй дӕр, йӕ разведкӕмӕ дӕр, йӕ буренемӕ дӕр. Мӕ мах та хицауад аразӕм алцыдӕр, цӕмӕй ацы хъуыддӕгтӕ размӕ цӕуой. Ӕртаг дзы куы разына, уӕд ӕппӕт ӕрмӕджытӕ дӕр уагъд цӕудзысты республикӕйы территорийыл. Все горюче-смазочные материалы завозим из Российской Федерации. Если у нас здесь получится, в ближайшее время мы подписываем второе соглашение по строительству НПЗ. И мы нефть будем перерабатывать на территории Южной Осетии. Поэтому все горюче-смазочные материалы будут у нас производиться на территории Республики Южная Осетия. Хуссар Ирыстоны ӕдас инвестицион климат саразыны фӕрцы ввахс рӕстӕджы бантысдзӕн бӕстӕйы экономикӕ ног ӕмвӕзадмӕ ракӕнын. Ацы фӕдыздӕхӕны паддзахады рдыгӕй конд цӕуы ӕппӕт дӕр. Мах та кӕддӕриддӕр цӕттӕ стӕм ӕххуысмӕ, банысан кодта гом акционерон ӕхсӕнад Ирнефтегаз-ы директорты советы сӕрдар Джуссойты Альберт. Непростая, тяжелая работа. Мы любим свою родину. И мне очень приятно, что Алан Эдуардович именно повел такую политику, которая сегодня привела к тому, что вот мы одни из первых, кто сегодня организовал полноценное нефтедобывающее предприятие на территории Южной Осетии, вместе, конечно, с правительством республики во главе с Константином Хасановичем. Мадзалы кӕрон ӕртаджы куыстгӕнӕн компани Ирнефтегаз-ы минӕвӕрттӕ паддзахады сӕргълӕууӕг ӕмӕ иннӕ официалон адӕймӕгтӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Республикӕйы закондӕттӕг орган сӕрдыгон улӕфтыты фӕстӕ ӕрывнӕлдта йӕ куыстмӕ. Парламенты дыккӕгӕм сессийы фыццаг рабадты боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд фондз фарсты. Уымӕй уӕлдай ма депутаттӕ раразмӕ кодтой президенты Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл 15 азы сыхӕсты цытӕн майданӕй схорзӕхджын кӕныны фӕдыл фарст. Парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан депутаттӕн фехъусын кодта, зӕгъгӕ, ӕввахс рӕстӕджы скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн Хуссар Ирыстоны цӕрджыты бирӕазон проблемӕ. Автотранспорты хицӕуттӕн сӕ бон уыдзӕн ввоз, ома ӕрбалас фӕхуымӕтӕгдӕргонд режиммӕ гӕсгӕ райсын. Хуссар Ирыстоны бюджетон сферӕйы кусджытӕн фӕфылдӕр кӕндзысты сӕ куыстмызд. Ивгъуыд къуыри хицауады рабадты министртӕ сфидар кодтой кусджыты тарифон нымӕцмӕ уӕлӕмхас ӕфтиӕгтӕ бафтауыны фарст. Уымӕй дарддӕр ма хицауады уӕнгтӕ байхъуыстой 2004 азы фыццаг ӕмбисы паддзахадон бюджет сыххӕст кӕныны фӕдыл финансты министр Тадтаты Дзамболаты хыгъдмӕ ӕмӕ йӕ банымадтой растыл. Хицауады уӕнгтӕ сфидар кодтой бюджетон къабазы кусджыты тарифон нымӕцмӕ уӕлӕмхасӕй ӕфтиӕгтӕ бафтауыны фарст. Кусджыты куыстмыздмӕ цы фӕрӕзтӕ бафтыдысты, уыдон нымад ӕрцӕудзысты 2004 азы фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ. Хицауады ӕмбырды ӕмбӕлон докладимӕ раныхас кодта куысты ӕмӕ социалон райрӕзты министр Гаглойты Олег. Базовая надбавка, которая будет с января 2024 года, будет составлять по сфере образования 30%, по здравоохранению 40%, по культуре 40%, по физической культуре и спорту 35% и сельскому хозяйству 30%. Сфидаргонд ӕрцыдысты паддзахадон ӕмӕ бюджетон куыстуӕтты кусджыты тарифон нымӕцтӕн уӕлӕмхасӕй бафтгӕ ӕфтиӕгты нымӕцтӕ дӕр. Тот протокол, который был подписан 6 мая текущего года, предполагающего доведение заработных плат работников бюджетных учреждений до уровня СКФУ. Поэтому предлагаем с 1 сентября установить стимулирующие надбавки по всем отраслям. Вторым пунктом установить, что с 1 января 2024 года по 12 13 категориям производится перерасчет заработных плат. Ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыд паддзахадон бюджетон уагдон цӕрджыты социалон ӕххуысы центры кусджыты куыстмызды фӕдыл фадыгон тарифон хызӕг, тарифон коэффициенттӕ ӕмӕ тарифон нымӕцтӕ сфидар кӕныны фӕдыл хицауады уагӕвӕрдмӕ. Афтӕ ма ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыдысты зынвадат ӕмӕ дӕрддзӕф бынӕтты скъолатӕ ӕмӕ медицинон уагдӕтты кусӕг ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ дохтыртӕн сӕ куыстмызд фӕфылдӕр кӕныны фӕдыл хицауады уагӕвӕрдмӕ дӕр. Мы сейчас работаем над перечнем труднодоступных и отдаленных местностях республики. Проект сейчас проходит согласование. Ряд районов уже согласовал данный проект. Дальше мы подготовим уже финансово-экономическое обоснование, согласуем с министерством. Хицауады уӕнгтӕ растыл банымадтой 2004 азы фыццаг ӕмбисы паддзахадон бюджет сыххӕст кӕныны фӕдыл хыгъд дӕр, уый ӕрвыст ӕрцыд республикӕйы закондӕттӕг органмӕ. Исполнение государственного бюджета за первое полугодие 2024 года составило по доходам в сумме 4 миллиарда 40 миллионов 771 тысяча 180 рублей, что составляет 45,55% от доходов, которые были заложены в плане. По расходам в сумме 3 миллиарда 588 миллионов 479 тысяч 30 рублей, что составляет 38,17% по утвержденным планам. Хицауады уӕнгтӕ байхъуыстой 2 035 азы республикӕйы социалон фонды бюджет сӕххӕст кӕныны фӕдыл Гаглойты Олегы докладмӕ ӕмӕ законы проект растыл банымадтой. Общий объем доходов бюджета фонда в прошедшем году составил 784 миллиона 124 тысячи рублей. Общий объем расходов бюджета фонда в 2023 году составил 833 миллиона 921 тысяча рублей. Ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыдысты паддзахадон унитарон куыстуӕтты финансон-хӕдзарадон архайдмӕ хъусдарыны фӕдыл, афтӕ ма чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады фарс балӕууыны ӕмӕ раразмӕ кӕныны фӕдыл ӕхсӕнадон координацион советы сконды фӕдыл хицауады уагӕвӕрдтӕ. Хицауады ӕмбырды сфидаргонд ӕрцыдысты республикӕйы ӕнцойбонтӕ ӕмӕ бӕрӕгбонтӕ. Предлагаем перенести с субботы 4 января на пятницу на выходной день на 30 мая, воскресенье 5 января на пятницу 13 июня и субботы 23 августа на понедельник 25 августа. Растыл нымад ӕрцыд республикӕйы территорийыл аппаратон-программон комплекс «Ӕдас горӕт»-ы системӕйы райрӕзтимӕ баст фарстыты фӕдыл ӕхсӕнведомствӕйон кусӕгон къорд саразыны фӕдыл фарст. Мидхъуыддӕгты министр Гуыцмӕзты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддаг ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕмбӕстӕгты ӕмӕ социалон нысаниуӕджы объекттӕ хъахъхъӕныны тыххӕй иумиаг информацион тыгъдад саразынӕн. Хицауады рабадты растыл нымад ӕрцыд куысты ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрады паддзахадон ӕмбӕстагон службӕгӕнджытӕн паддзахадон ӕмбӕстагон службӕйы радон къласон цинтӕ раттын дӕр. Хицауады фӕсарӕйнаг фондӕй рахицӕнгонд ӕрцыдысты финансон фӕрӕзтӕ Ленингоры районы цӕрӕгӕн баххуыс кӕныны нысанӕн, уымӕн йӕ исад басыгъд зынгсирвӕзты рӕстӕджы. Ирон къӕбицы бӕрӕгбон уагъд ӕрцыд Республикӕйы боны цытӕн. Мадзал бабӕрӕг кодтой Гаглойты Алан ӕмӕ бӕрӕгбонмӕ хӕларадон бӕстӕтӕй ӕрцӕуӕггаг уазджытӕ. Чысыл концерт ауадзыны фӕстӕ уазджытӕ бацыдысты алкӕцы районы къӕбицмӕ дӕр, цыран ӕвӕрд ӕрцыдысты националон ирон хӕринӕгтӕ. Ӕнӕхъусдард нӕ баззад декоративон аивады армукъа. Ам сӕ куыстытӕ равӕрдтой 83 ӕрмдӕсныйы. Ӕфсӕддон парады фӕстӕ бӕрӕгбон дарддӕр кодта Ногдзӕутты парчы. Уым бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбонон кӕртытӕ ӕмӕ концертон программӕ. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан ӕмӕ уазджытӕ дӕр. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ сыл ӕмбӕлдысты ӕртӕ уӕливых ӕмӕ бӕгӕныйы кӕхцимӕ. Хистӕрӕй кӕстӕрӕй иумӕ цин кӕнӕм ӕмӕ хистӕр кары адӕмыл уӕлдай хӕс ис, цӕмӕй мӕнӕ нӕ кӕстӕртӕ уыной ӕмӕ йӕ бахъуыды кӕной. Ацы бӕрӕгбонтӕ Ирыстоны историйӕ алыхатт дӕр баззайдзысты. Ӕмӕ махмӕ у се скаст. Мах нӕ бӕрӕгбонтӕ куы нӕ рох кӕнӕм, мах нӕ къахсӕфтыл куы цин кӕнӕм, мах нӕ хистӕртӕн бузныг куы дзурӕм, уӕд уыдон дӕр сомбон кӕнджысты ахӕм къахсӕфтӕ. Ирон адӕмон кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытӕ сӕххӕст кӕнынӕй уазджыты раз сӕ арӕхстдзинад равдыстой районты коллективтӕ. Уый фӕстӕ уазджытыл ӕмбӕлдысты фыццаг бӕрӕгбонон кӕрты. Ирон хӕринӕгтӕй сӕ хынцыдта Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Хуыгаты Ромео. Нӕ фыдӕлтӕ рагӕй фӕстӕмӕ дӕр кӕй цӕттӕ кодтой ӕмӕ ныр актуалон цы хӕринӕгтӕ нал сты, ахӕмтӕй. Это из проросшей пшеницы. Задын, къӕлуа, мисын ацы хӕринӕгтӕ ныр афтӕ арӕх нал кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ сӕм уазджытӕ равдыстой стыр цымыдисдзинад. Ирон къӕбиц йӕхимӕ кӕддӕриддӕр ӕлвасы канд уазджыты нӕ, фӕлӕ хуымӕтӕг адӕмы дӕр ӕмӕ та абон дӕр ӕвзӕр боныгъӕдмӕ нӕ кӕсгӕйӕ, уӕд афтӕ. Республикӕйы районтӕ равӕрдтой сӕ хӕринӕгтӕ хӕбизынтӕ, дзыкка, цӕхджынтӕ, халсӕрттӕ. Алкӕмӕн дӕр уыд йӕ бон ӕрбацӕуын ӕмӕ хӕринӕгтӕй ацаходын. Бӕрӕгбонон кӕртытӕй алкӕцыйы дӕр уазджытыл ӕмбӕлдысты рӕдауӕй ӕмӕ сӕ алкӕцы дӕр уазджыты йӕхирдыгонау ӕппӕрста дисы. Зӕгъӕм, Ленингоры район равӕрдта хӕххон хъелаг бӕгӕныфыцӕн заводы рауадзгӕ бӕгӕны нӕ, фӕлӕ ма алы ирон хӕдзары дӕр цахӕм бӕгӕны бахсидынц, ахӕм дӕр. Хӕдзарон бӕгӕны дӕр нӕм ис. Мӕнӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕдзары та ӕргӕвстбаркӕй фӕбуц кӕнӕм нӕ уазӕг ӕмӕ цӕхх, рӕвдуӕттӕ, нартхор, цӕхджынтӕ, ну, ппӕт дӕр, ппӕт дӕр, адджинӕгтӕ, ппӕт дӕр нӕм ис. Бӕрӕгбоны уыд бирӕ уазджытӕ, уыдон хсӕн сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг диверсион развӕдсгарӕн бригадӕ Днепр-ы хӕстонтӕ дӕр. Осетинская земля очень гостеприимная земля. Здесь очень вкусные продукты натуральные. Это вот всем ребятам нашим. У меня у нас приехало 13 человек, все боевые парни, все ветераны боевых действий. Приехали сегодня поддержать, поздравить. Гаглойты Аланмӕ уазджытӕ сӕ хъусдард аздӕхтой алкӕцы кӕртмӕ дӕр, уый фӕстӕ та бабӕрӕг кодтой декоративон аивады армукъа. Уым ӕвӕрд уыд, республикӕйы ӕрмдӕснытӕ сӕхи къухтӕй цы куыстытӕ сарӕзтой, уыдонӕй 80-йӕ фылдӕр. Принимают участие 82 мастера-умельцев. Такого количества у нас никогда не было. Появились новые виды искусства. Это изделия из смолы. Я впервые видела это. У нас очень много новых участников. И Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд ӕвзонг техникты станцӕйы хъомылгӕнинӕгты куыстытӕм дӕр. Армукъа иууыл ӕвзонгдӕр хайадисӕг дыккӕгӕм къласы ахуыргӕнинаг цонгдарӕнтӕ бийы фӕрдгуытӕй. Ӕвзонг ӕрмдӕсныйы куыстытӕй балхӕдта паддзахады сӕргълӕууӕг ӕмӕ сӕ иу балӕвар кодта чысыл фӕлхасгӕнӕгӕн. Мӕнӕудонӕй дын кӕсыс дӕ зӕрдӕмӕ. У дӕхӕдӕг богдзӕн. Ой, мӕнӕн дӕр ой фӕчути федтай. Равдысты уыд уникалон куыстытӕ хъӕдӕрмӕгӕй, мыдадзӕй, фӕрдгуытӕй, бигӕ дзаумӕттӕ, хъазӕнтӕ. Бӕрӕгбонон кӕртытӕ ӕмӕ декоративон аивады армукъа ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕхцондзинад хастой ӕнӕхъӕн бон. Ахӕм уыдысты къуыри дӕргъы ӕрцӕугӕ цаутӕ хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.